Hola, bienvenidos a Miércoles con Sentido, espacio de la Clínica Orlan en el que exploraremos temas relacionados con su salud auditiva. Soy Carolina Cartagena, fonoaudióloga, especialista en audiología y asesora clínica de Earlogy. Hoy abordaremos un tema que afecta a millones de personas, el tinnitus. Para entrar en alcance del tema es importante mencionar que en la prestigiosa revista JAMA Neurology hubo una publicación reciente de un estudio en la que se habló de que más de 740 millones de adultos padecen de tinnitus. Esto quiere decir que alrededor del 15% de la población adulta experimentan este sonido. Hoy contamos con un panel de expertos que nos acompañarán en esta presentación: el doctor Dandis Mendoza, médico especialista en otorrinolaringología, y la doctora Alejandra Garrido, audióloga de la Clínica Orlan también. Bienvenidos y gracias por este espacio. Muchas gracias, Caro. Bueno, y para entrar en materia, doctor Dandis, quiero preguntarle desde la perspectiva médica, cuando un paciente consulta con usted refiriendo que tiene tinnitus, ¿esto significa que hay una enfermedad? ¿El tinnitus se refiere específicamente a una enfermedad? No, definitivamente no. Tal vez lo más importante para explicarle a un paciente con tinnitus es que el tinnitus no es una enfermedad. El tinnitus es simplemente un síntoma o una manifestación de que posiblemente algo no está funcionando bien en nuestro sistema auditivo, y es lo que nosotros conocemos como un tinnitus primario, porque a veces puede estar originado en otra parte diferente al oído, que son los tinnitus secundarios, porque están en otras zonas. Entonces no es una enfermedad. Hay que irle quitando pues el miedo, el temor, el tabú que se ha generado sobre este síntoma. Simplemente una manifestación de algo, un sistema de alerta, algo que nos avisa que pronto hay que consultar, ir al médico, ir al otorrino para buscar qué lo puede estar generando. Muy claro, doctor, gracias. Es decir, que el tinnitus no es la enfermedad, es más como el mensajero que conlleva a presentar ese síntoma incómodo. Doctora Alejandra, complementando lo que el doctor menciona, cuando un paciente describe su tinnitus, ¿es correcto generalizarlo siempre como un tipo de zumbido? ¿Siempre puede sonar así? No, Caro. Es claro que el tinnitus siempre es un sonido y hay variabilidad de sonidos. Puede ser una cascada, un motor, un grillo, un silbido. Puede ser en un oído, puede ser en los dos oídos, o puede ser como en toda la cabeza, sin que exista una fuente externa que lo genere. También podemos dividir el tinnitus en dos grandes grupos: uno objetivo, que no solamente es percibido por el paciente, sino que el evaluador también lo puede percibir, y ya es generado de pronto por alguna alteración vascular o una alteración en el flujo sanguíneo. También tenemos el segundo grupo, que es el más común, y es el subjetivo, que se lo reporta la gran mayoría de los pacientes y es de muy buen manejo y muy buen pronóstico. Gracias, doctora. Doctor Dandis, a menudo también escuchamos una expresión que utilizan los pacientes de sonido fantasma refiriéndose a tinnitus, e incluso lo comparan con el miembro fantasma cuando una persona pierde alguna extremidad. Es una analogía pues bastante potente. Entonces, de acuerdo a eso, explíquenos por favor cómo funciona o qué pasa en nuestro sistema nervioso cuando un paciente percibe o una persona percibe un sonido que no tiene una fuente externa que lo provoque. Eso es muy importante porque la mayoría de los pacientes, incluso pues en las experiencias que uno ha tenido en la consulta, dicen: yo empecé a sentir algo y empecé a buscar en el cuarto como el grillo, yo no lo encontraba, no sabía de dónde venía ese sonido, sabía que me estaba volviendo loco, que estaba alucinando, que estaba pasando. Entonces, lo que podemos decir es que las causas más frecuentes de tinnitus se originan a nivel de la vía auditiva. Específicamente, la mayoría están a nivel del oído interno, que es un transmisor del sonido para que la corteza cerebral lo escuche y lo interprete. En general, digamos, o el porcentaje más grande es que existen daños en esa vía auditiva y hace que la señal que llega al cerebro llegue de menor intensidad. Cuando eso ocurre, la corteza cerebral lo interpreta y lo que hace es que aumenta la actividad neuronal para tratar de compensar esa disminución o ese déficit auditivo.
Y eso es lo que genera, en la mayoría de los pacientes, esa percepción de ese sonido que se llama tinnitus. Por eso es la analogía. Eso es lo que sucede. Al final, el tinnitus lo que termina siendo es un fenómeno compensatorio o un síntoma de compensación. Hay un déficit auditivo, una disminución en la audición en muchos pacientes, obviamente en otros no, y para compensar esa pérdida, el oído o la vía auditiva genera un sonido que se llama tinnitus. Es como si el cerebro llenara ese vacío. Como si el cerebro llenara ese vacío, exacto. Así es. Así es. Doctora Alejandra, y complementando esta idea, ¿cómo puede relacionar usted esa hiperactividad cerebral que se está presentando en las pruebas audiológicas que se realizan? El tinnitus es un sonido compensatorio ante un déficit auditivo. En el oído interno, en la cóclea, tenemos miles de células ciliadas que reciben el sonido y lo convierten en señal acústica. Esta señal acústica lo envía al cerebro o a la corteza auditiva a través del nervio auditivo. Y es allí donde, en esa alteración de las células ciliadas, donde se origina o se da lugar al tinnitus. Gracias, doctora. También a menudo los pacientes llegan a la consulta con múltiples teorías sobre la causa del tinnitus, incluso algunas muy arraigadas culturalmente. He escuchado expresiones donde dicen: el tinnitus me dio porque escuché algo que no me agradaba o porque alguien habló mal de mí. Entonces, desde la ciencia, ¿cómo podríamos explicar la causa de ese tinnitus para intentar también cambiar esos conceptos que las personas tienen al respecto? Claro, el tinnitus es un síntoma multicausal. Hay muchísimas cosas que pueden producir el tinnitus, desde un tapón de cera, pasando por una alteración temporomandibular, otitis, alteración de oído medio, hasta llegar a la pérdida auditiva. La pérdida auditiva o ese déficit auditivo es la principal causa del tinnitus. El tinnitus no solamente se percibe como un sonido de forma aislada, también viene acompañado de factores emocionales que son relevantes para determinar el grado o la severidad del tinnitus. Esos factores emocionales pueden ser la depresión, la angustia, la irritabilidad, la falta de sueño, el insomnio, todos esos factores. Perfecto. Doctor Dandis, complementando la idea que nos da la doctora Alejandra y teniendo en cuenta que el tinnitus se amplifica de acuerdo a diferentes factores, por ejemplo el estrés es uno de ellos, y que además es un desorden auditivo, ¿qué pasa a nivel neuropsicológico? ¿Qué pasa cuando el paciente o la persona pasa de sentir un simple sonido a volverse un problema en su vida? Lo que pasa es que el paciente con tinnitus experimenta una cantidad de dudas, de pensamientos, y tenemos que tener en cuenta que la vía auditiva está conectada con unas estructuras del cerebro que tienen que ver con los pensamientos y con las emociones. Cuando nosotros escuchamos un sonido, este sonido normalmente nos genera una respuesta emocional. Y esa respuesta emocional puede ser una respuesta emocional agradable. Por ejemplo, cuando tú escuchas una canción que te gusta, que te transporta a un momento de tu vida que recuerdas con alegría, entonces te genera unos pensamientos agradables, positivos, te libera de las sustancias que tenemos en el cuerpo que nos hace sentir bien, ¿cierto? Pero cuando tenemos un sonido que es molesto, pasa todo lo contrario. Entonces, esa percepción de ese sonido lo que hace es generar pensamientos negativos. ¿Por qué me dio? ¿Esto lo voy a tener toda la vida? ¿Será que esto se me va a quitar? ¿Me voy a quedar sordo? ¿Será que tengo un tumor en la cabeza? Todo ese tipo de pensamientos son los que hacen que se afecte una parte de nuestro sistema nervioso que se llama el sistema límbico, que es el que tiene que ver con las emociones. Entonces los psicólogos nos dicen que en general las personas, de acuerdo a cómo pensamos, así nos sentimos, porque los pensamientos son los que determinan en general cómo nos sentimos. Entonces cuando yo estoy pensando de esa manera tan negativa y veo un futuro catastrófico, negativo, malo, entonces lo que hago es que entro en estados que alteran mi parte emocional. Entonces entro en estrés, entro en angustia, entro en ansiedad, entro en depresión, y eso lo que hace es que al final termine generándose
otras alteraciones como alteraciones del sueño, alteraciones para la alimentación, pierden el apetito y entonces se genera un caos completamente. Y eso es lo que al final hay que tratar de romper para que el paciente pueda estar mejor y hay forma de lograrlo. Gracias, doctor. Y entendiendo que el tinnitus también es un síntoma, pues es muy importante un diagnóstico a tiempo, un diagnóstico ideal. Normalmente, ¿cómo es este proceso de evaluación en la clínica Orlan? Acá lo que hacemos, Caro, en la clínica Orlan es, digamos, hacemos una historia clínica como lo hacemos la mayoría de los pacientes, pero esta debe ser una historia clínica diferenciada. ¿Qué hacemos? Primero, lo que le preguntamos a nuestros usuarios, ¿cierto? A nuestros pacientes. ¿Cuándo empezó? ¿Cuánto tiempo lleva de evolución? Si es de un oído, si son los dos oídos, o si es un sonido indeterminado, que el paciente percibe en la cabeza, pero no sabe explicar realmente dónde lo siente. Porque tenemos que diferenciar los tinnitus que son de origen o que son recientes, que son agudos, digamos menos de un mes, 2 meses, o los tinnitus que ya el paciente lleva meses o años teniéndolo, porque el enfoque diagnóstico es totalmente distinto, ¿cierto? Las patologías agudas podemos hablar tapones de cera, sorderas súbitas, traumas acústicos agudos, como las personas que van a un concierto y después que salen del concierto, probablemente a nosotros, a la mayoría nos ha pasado, cuando estamos en una rumba, salimos con un pito impresionante en el oído, porque hubo un trauma de las células ciliadas, que son células que hacen parte del oído interno, y que generan ese tipo de sonido. O al paciente que lleva meses, años con ruido en el oído, que puede ser producto también de exposición a ruido, de pérdidas auditivas, de enfermedades no controladas. Entonces eso es lo primero, ¿cierto? Tratar de individualizar. Examen físico, como a todo paciente, mirar el oído, examinamos la articulación de la mandíbula, examinamos la columna cervical, y luego, dependiendo de esos hallazgos y de esa historia que tengamos, ya miramos qué estudios de diagnóstico le podemos solicitar a estos pacientes. Doctora Alejandra, entonces entendiendo que es muy importante no diagnosticarse, sino asistir a una cita con el médico, tener todo ese proceso que el doctor nos menciona, es fundamental unas pruebas audiológicas. ¿Pueden mencionarnos, por favor, cuáles son esas pruebas audiológicas que se realizan para todo el tema del diagnóstico? Claro que sí. Desde la audiología hacemos una evaluación integral de periferia de oído. Entonces, realizamos la audiometría, impedanciometría, logoaudiometría, acufenometría. También podemos evaluar la funcionalidad de las células ciliadas a través de las fotoemisiones acústicas y ya, dependiendo de la etiología, del diagnóstico, del tiempo de evolución, podemos realizar exámenes auditivos especializados como son los potenciales evocados auditivos. Actualmente en nuestra clínica Orlan contamos con una nueva tecnología, la tecnología Reve 134, una tecnología nueva, innovadora, que lo que busca es modular y potencializar el funcionamiento de ese sistema auditivo. Doctora, y dentro de ese diagnóstico que usted nos menciona, teniendo en cuenta que hay una alianza también con el Glogy, que están manejando la tecnología en la clínica, ¿cuáles son las ventajas que hay, por ejemplo, de utilizar esas pruebas más especializadas como la microaudiometría y el tinnitus-grama? Cuéntenos detalles de esas ventajas que hay sobre esas pruebas. Entonces, con estos exámenes especializados y más avanzados que nos trae EarLogic, podemos realizar el tinnitus-less, que es como un mapa donde podemos identificar exactamente el tinnitus. El paciente logra ubicar la intensidad, el tono, el timbre. Y la microaudiometría es muchísimo más especializada y me evalúa rangos más amplios y más específicos que de pronto en una audiometría convencional no logramos identificar esas microlesiones. Listo, gracias, doctora. Entendiendo entonces ya el diagnóstico, pasemos, doctor Dandis, a mencionar sobre las estrategias de tratamiento que hay. ¿Por qué no se puede tratar de la misma manera a todos los pacientes con tinnitus y cuáles son las diferentes estrategias que se utilizan para el manejo? Claro, sí. El tinnitus hay que entenderlo, hay que entender a cada paciente, es individual. Porque como dijimos al principio, el tinnitus no es una enfermedad, es un síntoma. Entonces, como es un síntoma, se puede ver a múltiples causas.
Entonces, lo que nosotros hacemos es tratar de identificar en cada persona qué puede estar pasando. En general, los tinnitus pueden ser de origen primario, que son los más comunes, ya lo habíamos expresado, que pueden ser desde cosas simples como tapones de cera, otitis, enfermedades del oído interno o enfermedades que afectan la corteza cerebral. O tenemos también otros tipos de enfermedades, que es lo que nosotros llamamos tinnitus secundario, que son aquellos tinnitus que no se originan en el oído, se perciben pues a nivel del oído, pero son originados en otras partes del cuerpo. Específicamente, los más comunes, digamos, son los problemas de la articulación de la mandíbula y algunas patologías de cuello, que también generan pues percepciones de este tipo de sonidos. Entonces es difícil, digamos, como tener como un parámetro como para todos, sino entrar en cada persona, como armar yo digo como el tinnitus es como armar un rompecabezas, empezar desde cuándo se originó, cuánto tiempo lleva, dónde está, para poder ir identificando en esa persona qué lo puede estar causando. Claro, y así poder determinar un manejo específico para cada caso. Totalmente. Muy importante. Doctora Alejandra, y teniendo en cuenta que para esos pacientes con tinnitus primario, tinnitus molesto, hay un rango amplio de estrategias de manejo desde la audiología que se utiliza o que se puede hacer con ellos. Claro, desde la audiología tenemos múltiples estrategias. Contamos con terapia de consejería, que lo que buscamos es informar al paciente, contarle qué tiene, cuál es el síntoma, por qué le dio, cuál es su etiología, darle tranquilidad que es solamente un síntoma, que no le va a pasar nada, que no se va a quedar sordo, que no le va a generar un tumor, que no le va a pasar absolutamente nada. Contamos también con terapia de sonido, donde utilizamos generadores de ruido personalizados, pueden ser de mesa o pueden ser tipo audífono, donde utilizamos sonidos ambientales, tranquilos, relajantes, como la lluvia, como la cascada, como las olas del mar, y lo que buscamos es que mitigue un poquito la intensidad del acúfeno, del tinnitus. Contamos también con terapia de reentrenamiento, que es una mezcla entre terapia de sonido y terapia del instructivo o de consejería, donde lo que buscamos es eso, habituación al síntoma y disminución en la intensidad o en la percepción del síntoma. Está también la terapia cognitivo-conductual. La terapia cognitivo-conductual lo que busca es hacer aparte de la habituación, es hacer una modificación o una conversión del pensamiento, modificando tanto la parte cognitiva como la reacción frente a ese sonido. Está la terapia, los audífonos, la amplificación auditiva, que lo que hace es que me compensa ese déficit auditivo del audífono. También contamos con el implante coclear. Y por último tenemos la terapia de neuromodulación acústica, que lo que busca es a través de un sonido modular o reactivar ese funcionamiento de las células ciliadas que se me ven alterados por X o Y motivo, que ya mencionábamos las diferentes causas, y precisamente esto es lo que hace la terapia de condicionamiento REVE, que modula ese funcionamiento del sistema auditivo y de las células ciliadas, potencializando como la función de esas células ciliadas a través de un sonido personalizado que lo identificamos en la microaudiometría y en el tinnitus LES, y es ahí donde emitimos ese sonido para potencializar o para mejorar ese funcionamiento en esas células. Doctora, entonces teniendo en cuenta que usted menciona la terapia de neuromodulación, pero también menciona una terapia de sonido, que es más un enmascarador, ¿cuál sería la diferencia entre esa terapia de neuromodulación cuando hablamos de tratamientos de sonido condicionado REVE 134 y cuando hablamos de un enmascarador? ¿Cuál sería la diferencia? Claramente, la terapia de sonido lo que hace es enmascara, tapa un sonido con otro sonido. La tecnología de neuromodulación no busca enmascarar, lo que busca es potencializar, reactivar y generar funcionalidad en esas células ciliadas para mejorar el funcionamiento del sistema auditivo. Gracias, doctora. Doctor Dantis, teniendo en cuenta que hemos hablado de reentrenar el cerebro en todo este proceso del manejo del paciente con tinnitus, ¿en qué se pueden relacionar la terapia cognitivo-conductual
con el manejo integral del tinnitus y qué papel juega la salud mental? Es determinante en los pacientes con tinnitus. O sea, la terapia cognitiva ha sido de gran ayuda para nuestros pacientes porque, como lo decía hace un momento, el tinnitus tiene que ver mucho con los pensamientos, ¿cierto? Entonces, al final la terapia cognitiva lo que busca es cambiar la forma en que estamos pensando. Si yo cambio la forma en que estoy viendo el tinnitus, le explico al paciente, lo educo, porque lo que yo he visto es que el paciente con tinnitus tiene mucha desinformación. El paciente con tinnitus, desafortunadamente, pues, buscando pues en internet o en las redes sociales o porque personas cercanas o incluso algunos médicos les dicen cosas o les dan una desinformación, los meten en un caos emocional muy duro, donde lo que tenemos que tratar es de que el paciente cambie esa forma en que está viendo la situación. Yo siempre, digamos, he pensado, después de trabajar varios años con tinnitus acá en la clínica, de que al final el problema posiblemente no es el tinnitus, no es la percepción del sonido, sino la respuesta emocional que la persona tiene ante ese sonido. Y el ejemplo yo se lo pongo mucho a mis pacientes de una manera muy simple, y es con esta analogía de, digamos, imaginarnos una situación donde yo estoy en una finca y es de madrugada, estoy dormido y de repente empieza a llover, empiezan a caer muchos truenos, una tempestad horrible. Entonces me despierto y simplemente me doy cuenta que está tronando, que está lloviendo, y la mayoría de las personas, probablemente a no ser que tengan una fobia especial por los truenos, son capaces de volverse a dormir y no volver a sentirlos, a pesar de que pueda seguir lloviendo y mucha tempestad todo el resto de la noche. Pero si yo estoy en esa misma situación y lo que escucho no son unos truenos, sino un ruido tan fuerte, sino lo que escucho son unos pasos, digamos que la respuesta emocional es totalmente distinta, porque me genera miedo, porque no sé si es alguien que se va a entrar, si es un animal, no sé qué hacer, y es probable que yo no vuelva a conciliar el sueño. Entonces mira que de pronto el problema al final no es el sonido, porque el trueno es un sonido mucho más intenso al sonido de los pasos, pero la interpretación que el cerebro le da es diferente. Entonces eso es lo que pasa en el paciente con tinnitus, es la forma en que lo estoy viendo. Si yo educo al paciente, le explico que no tiene una enfermedad, le explico posiblemente cuál es la causa que está generando ese sonido, empiezo a ver el problema de una manera distinta. Y eso en la mayoría de los pacientes, créanmelo, porque lo he vivido en mi consulta, hace que la percepción del sonido sea menor. Porque yo puedo tener un sonido, digamos, en una escala análoga, digamos, se lo pudiera asemejar, que el paciente lo calificara de 1 a 10, puede que mi tinnitus esté en 2, esté en 3, esté en 4, pero el paciente lo puede percibir en 8, en 9 o en 10. Entonces una cosa es el sonido real y otra cosa es la percepción subjetiva que el paciente tiene. Y ahí es donde es importante que el paciente entienda esas situaciones para que podamos lograr una mejoría en su calidad de vida, que es al final lo que nos interesa. Claro, de acuerdo a la interpretación que se le da a esa situación o a eso que se está presentando, hay una reacción. Esa reacción puede ser negativa o positiva. Totalmente. Específicamente eso pasa. Doctor, y hablando de todo este manejo y de todas esta gama de estrategias que hemos mencionado, hay una pregunta muy frecuente que los pacientes se hacen y es, ¿el tinnitus tiene cura? Yo diría que en algunos casos sí, porque lo hemos dicho, cosas tan sencillas como un tapón de cera, una infección del oído, tratas la infección, se mejora el tinnitus. Un paciente con una sordera súbita, le haces tratamientos y el paciente recupera la audición, generalmente nos mejora el tinnitus, se quita. Hay algunos casos donde la causa que está generando el tinnitus yo no la puedo corregir, o sea, no la puedo quitar. Si yo tengo ya una pérdida auditiva que lleva muchos años, mucho tiempo, posiblemente esas células que ya se dañaron, yo no las puedo volver a revivir, digamos, de esa manera, o sea, que vuelvan a funcionar como estaban funcionando antes.
y eso hace que la percepción del tinnitus esté ahí, sea constante. Entonces, en esos pacientes puede que yo no le cure el tinnitus, o sea, que se lo quite, pero tengo estrategias como lo que ha mencionado Aleja, para tratar y lograr habituar a ese paciente a que, a pesar de que escuche ese sonido, no se le torne molesto, que es una situación distinta, ¿cierto? O sea, yo puedo tener tinnitus, escucharlo, pero debo hacer que el cerebro no se angustie por él, no le preste atención, a pesar de que lo escuche. Entonces, hoy en día, afortunadamente, tenemos varias estrategias, como la terapia cognitiva, las terapias de sonido, el REVE, que nos ayudan a lograr eso en los pacientes. Entonces, el mensaje es que hay muchas cosas que nos ayudan o que tenemos hoy en día como herramientas para que podamos mejorar la calidad de vida de los pacientes, que es lo que al final se busca. Sí, que podemos encontrar dos escenarios, de pronto en el que hay una enfermedad de base, como usted mencionaba, que hay una enfermedad que ya puede ser un tinnitus no tan subjetivo, sino que hay algo que se puede tratar, y al tratar el tinnitus puede desaparecer, pero que cuando ya está la lesión auditiva, donde las células ya no funcionan bien por diferentes razones que ya mencionamos, ahí pues digamos que no se puede curar por lo que usted dice, de que simplemente buscamos mejorar porque ya las células no se pueden regenerar, pero contamos con otras estrategias que nos ayudan a mejorar ese síntoma para que las personas tengan mejor calidad de vida. Totalmente. Doctora Alejandra, teniendo en cuenta esto, ¿cómo podemos manejar esas expectativas o cómo podemos, digamos, explorar el éxito de las terapias, teniendo en cuenta que para ese tinnitus específicamente no hay una cura, sino que hay una mejoría? Efectivamente, como nos decía el doctor, el éxito del tinnitus no se mide en la desaparición del sonido, se mide en la modificación o en el cambio, en la reacción del paciente frente a ese sonido. Eso lo podemos ver reflejado a nivel cualitativo o cuantitativo. Cualitativo en las experiencias reportadas por el paciente y cuantitativo en la aplicación de los test que medimos el impacto y nivel de discapacidad de vida, donde vemos reflejado la disminución tanto en la puntuación como en el grado del tinnitus. Y es de verdad que es gratificante y es muy alentador ver esa disminución y esas experiencias reportadas por el paciente. Gracias. Para terminar, me gustaría también que ustedes dieran un mensaje a todas las personas que nos escuchan con respecto a qué pueden hacer, qué consejos pueden dar en momentos de padecer este zumbido que afecta la vida. Bueno, decirle al paciente que hay mucho para hacer, o sea, que no está solo, que si consulta con las personas idóneas y tiene la información adecuada, en la mayoría de los casos se logra, por no decir en todos, hacer que el tinnitus, digamos, haga parte, cuando no lo podemos quitar totalmente de su vida, pero que no lo vea como un enemigo, como una cosa extraña, sino que sea algo que, aunque está ahí, no se vuelva molesto. Entonces, hay muchas herramientas y quitarle ese mito, ese tabú, que no hay nada para hacer, que ya el paciente prácticamente está desahuciado. No, todo lo contrario, hay muchas cosas para hacer, hay mucho para hacer y hay cosas con las que le podemos ayudar a los pacientes. Eso es lo más importante, que el paciente sepa, que el paciente entienda que el tinnitus tiene manejo, que hay mucho para hacer. Si en algún momento está presentando el síntoma, si en algún momento está presentando el sonido, consulte, busque la ayuda de un profesional. Contamos con profesionales especialistas en el oído, el otorrinolaringólogo, tenemos la audiología, que podemos hacer un diagnóstico y un estudio especializado y le podemos orientar y le podemos dar muchas herramientas para el manejo de ese tinnitus. Entonces, por favor, no se quede con el no hay nada que hacer, tengo que morirme ya con esa situación. No, tiene manejo y hay mucho que hacer. Muchas gracias, doctor Dandis. Muchas gracias, doctora Alejandra. Ha sido un verdadero privilegio contar con ustedes en este espacio. Es enriquecedor toda la información que se puede brindar a las personas que padecen de tinnitus, y a la audiencia también. Muchas gracias por participar, por escucharnos. Los invitamos para que consulten si a usted o un ser cercano o un ser querido padece de tinnitus o zumbido en los oídos. En la Clínica Orland contamos con diferentes servicios, especialistas para poder ser atendidos.
A través de las redes sociales pueden buscar información también y en los teléfonos que quedan en pantalla. Muchas gracias por escucharnos. Soy Carolina Cartagena, fonoaudióloga especialista en audiología, y esto fue Miércoles con Sentido.